7 along adap abirta thanbang Sami Brisimai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Karlitang Bina Engtipi aphan apran karmut atum aphan sodak akangsai pinangji pura United Women Forum of Karbi Anglong atum Haflong DC office athengno kachesong. Kedamtang Paipai chiklo niphai 19 arni Dima Hasao rongsopi DC asai hem athengno along United Women Forum of Karbi Anglong atum patirpisi Karlitang Bina Engtipi aphan apran karmut atum aphan sodak akangsai pinangji pura erset prungset kachesong. Dima Hasao District Umrangso Longku Rongkhelan amekar Karlitang Bina Engtipi arta ningkan 48 inut a-Karbipi aphan Paipai chiklo niphai 13 arni Larsen and Toubro Limited mate thihek pen L&T Company along Civil Engineering Aryan Chaudhary Madhya Pradesh Jabalpur asor, Abdul Manan Lower Assam Barpeta District asor, Ravindra Rana Chetri Nepal adet amonit, Satya Acharya Civil Supervisor lapen avarsai kipidun inut Karbi amonit Stephen Hanse labangpho atum henlo Karlitang Bina Engtipi aphan gang rape det aphi apran karmutvek atumlo pu pen Umrangso Outpost Police atum kiri tarlip pen pangtheksi nep ingnang ponlo. Bonta lapuson nep ingnang chek amat jail benglap chot akangsai anvet chot abangke chokche pura United Women Forum of Karbi Anglong chepatirpi lapen Dima Hasao Umrangso Rongkhelan arat atum thurpak cherap chetodunsi ning kipung lapen ning kangsamse angthek chepaklangsi Dima Hasao District ahempi Haflong rongsopi DC asai hem along an armu chejeng pen pedamsi Karlitang Bina Engtipi aphan cholangremdet aphi apran karmutdet bangpho kachomatha kechokche otlangno atum aphan under section BNS 376 lapen BNS section 302 aron ateng pen sodak pen ingsai ra kokthat pivek nangji mate capital punishment atheke death penalty pivek nangji pura Dima Hasao Rongpi along kachesong ase angtang par-om klup anpin. Halapu United Women Forum of Karbi Anglong jabangpi atum japon linsi Karlitang Bina Engtipi aphan apran karmutvek abangpho abangphu atum aphan ingsaivek nangji pura Dima Hasao District Commissioner arideng Dima Hasao CM aphan panongsi epak pin pura lo tame pajir tekang. News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. फांसी दो, फांसी दो, फांसी दो। We want justice, justice, justice. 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 No justice, no rest. No rest, no rest. No justice, no rest. No rest, no rest. No justice, no rest. No rest, no rest. We want justice, justice, justice. We want justice, justice, justice. No justice, no rest. No rest, no rest. बलात्कारी को फांसी दो। फांसी दो, फांसी दो। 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 We want justice. Justice, justice. No justice, no rest. No rest, no rest. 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 Karbi আংলঙৰ পৰা আহিছে, উমৰাংচুৰ পৰা আহিছে, বহুত দূৰ দূৰণিৰ পৰা আহিছে। যিজন আমাৰ বিনিতা ইংতিপি, তেখেতৰ কথাটোতো আমি এতিয়া শব্দৰে আমি প্ৰকাশ কৰি ৱাৰ্ডেৰে আপোনালোকক কি ক'ম, মোৰো দুখ লাগিছে। মোৰ একো এতিয়া আপোনালোকেই জানে, চবৰে দুখ পাইছোঁ এইটো। কাৰণ এগৰাকী মহিলাক তেনেকুৱা মানে কি ক'ম, I don't have any word to express. Even then, আমি গম পোৱাৰ লগে লগে পুলিচক আমি লগাইছোঁ। আমি চাৰিজন একিউজ আছিলে, চাৰিজনকে গ্ৰেপ্তাৰ কৰিছোঁ। তিনিজন আজি কোৰ্টত প্ৰডিউচ কৰিছে আৰু এজন পুলিচ কাষ্টডিত আছে। সোধ-পোছ, তেওঁলোকে যিহেতু একিউজ আৰু গম পাইছোঁৱে, আমি অকল যিটো আমাৰ general murder case বুলিয়ে নহয়, CrPC 307টো মাৰ্ডাৰ কেছ হয়েই, তাৰ ওপৰতো আকৌ আমাৰ ST আৰু SC। CM sir, yeah, CM. এইটো হৈছে Chief Minister of Assam. Chief Minister of Assam. বাইদেউ, ৰিচিপ্ট ল'ব লাগিব। ৰিচিপ্ট দিম। চিল আৰু কিবাটো আন। চিলটো আন। এই তাইক মাতি দে। Pini birta ke la-an si ingtonikoklo, dumi thakme, kurvangthu, kardom.